Laso dak, Anglong sitame, Karbi ahamphang la sitame, dei, Karbi Rasinja akhei aklam, sitame, lapen ke ladak abang stadium, la Karbi. Lo ido, kadokave aphan paklang ponlo, laso non dak abang ke dei, pini abang program padopon. Neli jumit sa jumit sa neli teman akam pon lapen. Pini abang ke laso program mane abang dei, laso program. Kurang apa jadi, pachini pon. Laso adunthu ilitum along adunthu ingdang ilitum. Karbi Farmer Association si dei pini abang ke ladak si neli rak chetonglo don atum, si kadokave aphan sitame paklang ponlo si pini ke birthday. Si kadokave aphan sitame pini abang ke birthday kena pini kadokave aphan sitame paklang ponlo, pini abang ke program do-lo, kadokave aphan sitame paklang ponlo. Ladak abang ke non program patibomlo, kadokave aphan sitame paklang ponlo, don mali laso non patibomlo ke chai. Pe don atum jo, langmepik an jo. Stadium mane dak field bonai pu mati dei, dak abang ke mo la cricket football pathuji adim lo he. Pai langmepik an jo. Kadokave aphan tame paklang ponlo adim dei dak lo, program ke dak lo party dei. Jo, paklang ponlo don atum. Tok sa an katiki koson katiki nangji ma lapen ke kopi kosonsi ilitum Karbi akhei atum kerengji ma lahai aputhak a-meeting lo pini abang ke. Lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo paklang ponlo, lasi kechinine atum pu sitame nangtum chini nangpo. Lasi kadokave aphan sitame pini abang ke amahang kethek arni lo. Lasi birthday lo pini ke. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo, ladak armut ta chetongpik an, lasi ning rom choropiklo, nanglang nuvai ko teng don aphan sitame. Lasi nanglangdunbom don. Lain don mali kadokave sitame dei langmepik an. Adim dei ingjang o-an jo. Kejui dei la ning sam. Ini nangkejui dei aram pik dei. Adim paklang ponlo langmepik an. Paklang ponbomlo don atum. Nanglangdunbom kecheng pen kejut interesting pik dei pini ke. Dak abang ke barlo non abang kangkol adim aklong along pale dampo, kadokave aphan sitame paklang ponbomlo don mali. Mane kecheng pen kejut. Kedo-an ason ke nangtum paklang ponlapji. La kechini kenangsot ilitum Karbi akhei atum pulo tangte dei lahai abang ilitum klemvek nangji. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponbomlo don atum, lasi adung pen non abang ke. Aduk ke-ong he don atum jo, aduk jangplung an jo. Ilitum arjulonglo, chini ponlo. Ladak kachethan chimum abang lapulo, la jasemet ilitum laso asang, laso asok asang, la ilitum la hal kave ahormu, jasemet ilitum la Karbi Anglong along kechedorpetji, lapen ili Karbi Anglong alongsi labangso asok asang dopo pusi alanglitum pachuli kedo lo, la kethe keding atum lo, la non ke bahera mate out supply po ilitum local asang ke, lapen ke hadak hal kedo medicine, poison lahai kedo ahormu si ilitum aphan dak supply po, ilitum palai si lo, 100 ingkoi, 130, 150, la-an nam nangkok titi aputhak. Lasi alanglitum non dak chethan chimum ponlo. Lasi neli ta ning sampiklo dak nangchetonglo dak mana paklang ponlo ke. Athe nanglitum kecheng pen kejut la vlog along neli vlog pon theklonglo. Athe neli dak Dongmukak along non neli kevang la Dongmukak along si ladak la farmer le neli sampik lo. Athe ke itum jasemet itum Karbi arat aphan kematha an along an ke neli chedondun lapen neli samdun. Athe ke Karbi Anglong along ilitum jasemet ilitum sang le chonam puri tame hal kedo asang saidelo. Lapen ilitum hal kave asang ke ilitum along pen pon pen ilitum kechotiki tang aso hal kave abang ke chojor ikdetpo, ilitum bahera supply lo titi labangsi non abang ke ilitum Karbi Anglong along abang ke laso abang avelo pen abang ke pusi alanglitum dak ke parai ponlo, lasi choropik lo don mali, lasi nanglangdunbom, langmepik an, lasi pachun ta pachun dok dok lo neli ta nanglangdunbom lo don mali ke, mari kithi kadin ba paklang ponpo kadokave aphan. Kachinghon Karbi Anglong arat do-an non bai kejutji angdeng lo, kejut lo. Lapu-an bai camping mane an kipi ladak abang ke camping lo, lapen non armut dopik ladak hedi. Pini abang ke amei abang ke mesen mesen pachun ponlo, ning arongpik lo. Armut dopik an mati di paklang ponlo kadokave aphan sitame ning arongpik lo. Lasi nanglangdun jar. Marat sai delo jo. Apot dopik an lo, lapen non ke la social media hoi atum ta nangchetongdun dopik. Pini non la sar aphan karju ajai mek alanglitum chengponbompo, lapen ke chengponbomlo. Lasi non abang ke di jo armut dopik paklang ponlo don atum. Kejut ta kejut lo ke. Sam klak hoi nang nang lo. Boyo, reng dopik. Sudah ma rat dopik an dopik. Hello, Damsai bo. Langmepik ya, decoration ini langmepik kan ya. Avepinlo don tu damjaplo. Ani chodamsi. Rat avepinlo non abangke. Kepajutlo, jutlo non abangke. Hala media hoi atum lamthe chini karjuponji non arjuponbom na. Okay, don bali non abangke jo la jirpo atum pen hedi mari thikpon denglo, la pini nangchetongdun arat dopik an do paklang pulo kadokave aphan choro. Nelitum jo la mari thiklang non abangke, antu lang pi ya, laso nanglangdun don atum lasi kedo-an tame thiklang. Okay, don atum non abangke pini Molbar arni hedi, ladak bojar chilelo, non abangke ladak la den rong hai chilo hedi lo don atum jo. Bo jirpo pen banghini jo. Hai. Alangli kedo live abang pu hedi. Alangli pen mane bai pu pen si nelitum adak kedunlo. Ya. Oh, kardom. Oh, kangsamonglo nelitum. Kangsamonglo. Ekdom jacket ave ajar ave. Oh, alangli ni pedun pai di alangphan chorolo neliphan pini. Nangke, chorolo. Nangke ha dun mo hedi. Choropiklo. Aso se alangli ta klem me dam me. Alang sini ta, alangliphan sini ta. Alangliphan choropiklo alangli ta lason neliphan nangjamponlo. Nangtum nanglanglong pik lo mati yo. Lasi tangte don bali la-an lo lasi pini vlog ke mo puthot arni le chetong thuna.